todos sabemos, estamos en medio de un boom de la gastronomía peruana. Cada día se abren más restaurantes, nos visitan más turistas para disfrutar de tours gastronómicos y se crean facultades de gastronomía en universidades e institutos. La variada y riquísima cocina peruana de la que todos nos sentimos tan orgullosos es producto del mestizaje cultural, de la mezcla de técnicas, ingredientes y sabores prehispánicos, españoles, africanos y asiáticos que se fueron combinando durante el virreinato y la república. Hoy vamos a hablar de las influencias que ha tenido la cocina peruana hasta llegar a convertirse en lo que es hoy. Estoy en el restaurante Camcha. Camcha quiere decir en quechua maíz tostado. En este restaurante se hace comida peruana, combinando recetas tradicionales y técnicas modernísimas de cocina. Desde aquí, acompañada de este delicioso emoliente, y miren, este ají de gallina, les damos la bienvenida. Soy Norma Martínez y esto es Sucedió en el Perú. El saber que tenemos una cocina de profundos mestizajes, de una profunda fusión, no tiene que llevarnos a sentir que no somos genuinos, ¿ah? La riqueza de nuestra cocina es reflejo de la riqueza de nuestra cultura. La cocina peruana es producto de una fusión de condimentos y técnicas de todo el mundo. La variedad de sus sabores y aromas es parte de nuestra identidad nacional. Una identidad que, si bien tiene una base andina prehispánica, es también criolla, costeña y amazónica, sin olvidar, por supuesto, los aportes africanos, asiáticos y europeos. Por ello, este programa que le dedicamos a la historia de la cocina peruana será también la historia de la fusión cultural ocurrida en nuestro país a lo largo de los siglos. El clima, la biodiversidad, la riqueza y variedad de nuestros suelos, ríos y mares constituyen elementos fundamentales para configurar la esencia de la cocina peruana. Cuando se habla de cocina peruana, surge de inmediato el remitirse a hablar de cocinas regionales. Y más aún, vas más lejos y puedes hablar de las primeras formas iniciales en las cuales se va a expresar las células vivas de las cocinas regionales, que son, en nuestro caso, las picanterías. O sea, las picanterías han sido las primeras expresiones. Y si vamos más atrás, vamos a pensar en los jatos y los tambos. Para contar esta historia, empezaremos desde la raíz prehispánica. Tres actividades principales determinaron el régimen alimenticio del antiguo hombre peruano: la pesca, la caza y la recolección. En ese panorama resaltaba la riqueza del mar. El mar
fue muy importante, ¿no? En general en el mundo prehispánico, específicamente en la costa central, pues porque daban había una serie de peces como la corvina, como la anchoveta, ¿no? Como el pejerrey, y además había una recolecta en las playas de una serie de mariscos, de crustáceos, ¿no? Con el paso de los siglos, los habitantes de nuestro territorio fueron domesticando plantas que incluyeron en su alimentación. Un tubérculo fundamental fue la papa, que hasta hoy es la base de la dieta popular peruana, además de inspiración para nuestros cocineros. La papa es oriunda del Perú y tiene un altísimo valor nutritivo. Fue un ingrediente importante en la cocina prehispánica y de hecho hasta el día de hoy es prácticamente la base de la alimentación campesina. Según el cronista Juan de Acosta, las papas amargas se exponían al frío de la noche, luego se secaban, se comprimían y formaban una especie de harina que podía almacenarse durante mucho tiempo. Me imagino que ustedes ya saben que me refiero al chuño. Nosotros tenemos la papa que tiene también dos productos, ¿no? También la moraya o el chuño, que es la papa seca que usan en la sierra, la dejan secar. Una clara muestra de la variedad de los productos consumidos en el antiguo Perú constituye la alimentación de un gran dignatario moche, el señor de Zipán. El arqueólogo Walter Alba, descubridor de la tumba del señor de Zipán, cuenta que la dieta que podría haber tenido este caballero era sumamente especial. Esto lo dedujo a partir del escaso desgaste de su dentadura. Dicha dieta podría haber estado compuesta, según los restos encontrados, por mariscos, pescadito, maíz, papa, yuca, chirimoya y lúcuma. Se trataba súper bien este señor. En lo que se refiere a las carnes, podría haber consumido una especie de llama que se había adaptado al clima costeño. Y en ocasiones especiales, el plato era venado. El maíz fue muy usado en América prehispánica, sobre todo entre los aztecas. En el antiguo Perú fue también un alimento básico. Con el maíz se preparaba la humita, la cancha o simplemente se le comía tostado. Además, se usaba para ceremonias y rituales. La chicha, bebida por excelencia del mundo andino, era preparada también a base de maíz. Su nombre original era asua o upi. La palabra chicha provenía de las Antillas y fue introducida al Perú con la llegada de los españoles. La chicha fue usada como refresco y bebida alcohólica, debido a que los incas no bebían agua sola. La chicha es emblemática, la chicha está muy ligada al incario, ¿no? Y se expresa en los queros, en los vasos ceremoniales. ¿Por qué existen tantos vasos ceremoniales importantes? Porque la chicha fue importante. Digamos, es la más difundida, la que nosotros conocemos es la chicha de jora, ¿no? Pero había chicha de molle, había chicha de yuca. Durante el virreinato, los españoles produjeron vino. A pesar de esta competencia, la chicha se mantuvo como la principal bebida popular. Cuando ya se introduce el cultivo de la vid y se produce vino acá en el virreinato peruano, esa es la bebida de los españoles,
y en general es la bebida también de los otros sectores sociales que quieren asimilarse a la cultura occidental, ¿no? Entonces es ahí donde se produce la, digamos así, esta dicotomía entre el vino y la chicha, ¿no? Durante el periodo de la independencia apareció una canción patriota escrita por José de la Torre Ugarte con música de Bernardo Alcedo, los mismos del himno nacional. Esta composición, que fue muy popular, se llamaba La Canción de la Chicha. Patriotas, el mate de chicha llenad, y alegres brindemos por la libertad. Y a nuestras cabezas la chicha se huele, lo que suele hacerse de maíz o maní. Esta canción pretendía resaltar la gastronomía nacional en oposición a la europea. Y en ese sentido, la chicha como licor oriundo en oposición al vino. Además de la chicha de jora, que tenía origen andino, se produjo la chicha morada y la sangría. Estas últimas elaboradas utilizando el limón traído por los europeos. La chicha yo la pongo como ejemplo porque tiene el punto de limón que me parece a mí sabio y que se hace una maravilla. No estoy de la chicha morada, ¿no? Porque hubo antes la chicha nuestra, que era la aja, que se echa a base del maíz, que hasta hoy se mantiene en los diferentes departamentos donde existen picanterías. Y no se puede concebir la picantería sin la chicha, ¿no? O sea, la chicha fue, digamos así, la bebida que originó la picantería y no al revés, ¿no? O sea, las chicherías eran más antiguas que las picanterías, ¿no? Y bueno, en las chicherías lo que se acostumbraba era dar algo, un plato para, como nosotros decíamos, para picar, ¿no?